Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. फोंडेचो आमदार खंय आसा तो खंय पळोवचो पडटलो. Many of them have been answered. Someone asked me, where is the Ponda MLA? My answer is, I'll find out where he is. He's not here. उमेदवाराचें कशें कितें तें खंय कार्यकर्त्यांनी सांगपाचें. We will come back to you. Mark my words, we will come back to you and ask for suggestions for candidates. You must suggest the names based on loyalty, integrity, acceptability to workers, and winnability. You may suggest one name, you may suggest two names, you may suggest three names. Congress आयल्यार खंय शिक्षण माध्यम पालकांक थारावंक मेळटलें. Do you want parents to decide what is the medium of instruction for their children? Goa will allow the medium of instruction to be chosen by the parents. फोंड्या नव्या भुरग्यांनी फुडें सरचें, रवी खंय त्या मताचो. नवीन भुरग्यांक मुखार हाडटा आनी आपल्या भुरग्यांकूय प्रमोट केल्ले आसा. सो ताणें ऑलमोस्ट डिसिजन घेतलेले आसा की नवे पिढीन आतां मुखार फोंड्यां राज्य करचें, ही तेजी भावना आसा आनी त्या भावनाक आमी रेस्पेद दिवपाक जाय. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.